Fe nhw yw Mathew Jones, dwi'n 25 blwydd oed a dwi'n ancaredig. Ar y fferm, ni'n godro rhyw 80 o wartheg Holstein Brydeinig. Nes i edrych mewn i peirianneg a ar un pryd edrych ar benderfyniaeth, ond yn y diwedd ameth oedd i fod. Mi'n godro peth cyntaf yn bore, wedyn trin y stoc, un ai symud y ffens neu carthu. Dibynnu ar amser y flwyddyn, wedyn ni'n gwneud rhan fwyaf o gwaith ar y ca ein hunain, a wedyn obviously godro nosod i ni. Mae'r gwartheg fan hyn yn rhai arbennig ofnadw, gallu nofio. Yn ystod yr haf, bob dydd mae'r gwartheg godro yn croes yr afon Tywi i'r tir pori. A nhw'n jwmpo mewn a becso dim byd amdano fe. Leni nes i ailgydio nôl yn ffermwr ifanc ar ôl bach o seibiant. A nes i gymryd rhan yn y siarad cyhoeddus a cynrychioli'r sir ar lefel Cymru. Dwi'n mynd un sy'n siei ofnadw. Felly bod mae'r dawn da fi o gallu siarad yn gyhoeddus anyway, so dwi jyst yn go with it os ydyn nhw. Sy'n ni gorfod disgrifio ni'n mewn 3 gair, fi'n credu mai hyderus, penderfynol a forward thinking, byddai ni fi'n credu. Dwi'n mynd i Fferm Ffactor i ennill, fi'n credu bod cymryd rhan yn bwysig, ond byddai ennill yn falle yn bonus. Dwi wedi gwylio fe sawl blwyddyn nawr, a yn gwamal, fi'n gallu gweld ni'n yn gweiddi at y teledu pan mae rhywun yn gwneud rhywbeth bach yn dwp falle. Gweithio bydd bobl ddim yn gwneud yr un peth o dy fil i ni.